Yes, tamassi tikilluaritsi maannakkut isereersut, piffissamilu tulliuttumi isertussat aamma nakutigilluattarumaarpakka. Ikittunnguuvugut ajunngilaq, kisianni aallartittussaagatta aallartittariaqarpugut. Piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornermut tunngatillugu minutsit 10 missaa saqqummiineq ingeqatilaarlugu. Piffissaq kingulleq 1 timep iluani naammassiniagassatsinnik suliassaqaratta. Halv time missarpiaa unnuk manna suleqatissarsiornermut tunngasortaa ingerlatilaartussaassavarput. Siornatigut saqqummiisarnerpassuit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit, uumalu suliffeqarfiup ineriartornermini maannakkut killiffia, suut tamarmik aallartilluinnalerfianni, maannakkuuvoq pimoorullugu suleqatissarsiornerup ingerlassinnaanissaanut aallartinnissaq. Illillu taannartaa soqutigigukku, annerusumillu tusarfigerusukkukku, maannakkuuvoq, maannakkorpiaavoq isersimaqataanissat imaluunniit immiussamik uannga isiginnaarnissat. Suleqatissarsiornertaa soqutigerpianngikkukku piffissami tulliuttumi isummat allanngoriarpat takkuteqqikkuit immaqa pitsaanerussaaq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornertaa pimoorukkaanni sunarujorujussuaq angunissaanut periarfissaq takkutilersoq imaannaanngiusattorsuarmik periarfissanik nassarluni takkuttussaammat. Taamaattumik saqqummiinerup ingerlanerani piumagussi saqqummiininni unitsillatsiariarlugu, mikrofonersi ammariarlugu chattikkulluunniit aperillattaarsinnaavusi, taannartaa ajoquteqanngilaq. Naggataatigullu eqqartueqatigiinnerup naammassereernerani suliassaqalaarnersi eqqarsaatigalugu inuit ilaasa ippassaq Nuummi misilillugu taamatut periuseq ingerlakkipput, ingerlapparput, ilaasa aqqusaareerpaat. Kisianni maannakkut itinerulaartumik eqqartulaariarutsigu paasissavarput sunarpiaq pineqarumaarnersoq. Suliffeqarfiup taamatut suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi uatsinnut periarfissiissutaa ima pitsaatigisoq maannakkut paasissavat. Kialuunniit assigiinngitsorpassuartigut tunuliaqutaqaraluarluta ajornaquteqanngitsumik piffissami tulliuttumi ingerlassinnaammagu. Kalaallisuinnaq oqaluttuugaanni, qallunaatoorsinnaagaanni, tuluttoorsinnaagaanni taakku iluaqutaaginnartussaapput. Piffissaq tulliuttoq kalaallisut ingerlatsisarnitsinni maannakkut pimoorullugu piffissami tulliuttumi toortarneqallattaarnissarsi naatsorsuutigissavarsi suleqatissarsiorneq eqqarsaatigalugu ingerlarusukkussi. Toortarneqallattaaneq imatut isumaqarnartussaavoq, ilissi pitsaasumik angusaqarnissarsi siunertaralugu iliuusiusussaammata. Saaffigineqallattaaneq, sumut killippit, pilersaarutit sumut killippat, inuit qassit saaffigivigit, naak saaffigisassat taakkua assigiinngitsorpassuit tamaasa eqqartullattaasussaassavagut. Aaqqissuussaq ima torrallataatigisoq, kialuunniit ajornaquteqanngitsumik piffissaq sivikitsuarannguaq ingerlanerani ilikkarsinnaavaa. Uagut suleqatissarsiornermik ingerlatsinitsinni ulluni 30-ani periarfissinneqartarnerput nammineerluta pisinikkut imaluunniit inummik nutaamik pisititsigutta ataasiarluni pisippat ullugut 30 nutaat aallarteqqittussaapput. Taakkulu tamarmik aaqqissuussaanerup ingerlanerani utertitseqqittarneq 81 procenti, suliffeqarfiup 81 procentimik utertitseqqittarnera sumiluunniit suliffeqarfimmik allamik takorluuisimagaluarussi taamaattumik takunavianngilasi. Taama qaffasatsigisut periarfissat qaqutigoortupilussuupput maannakkullu. Illit periarfissaqarfigiinnarpat Ultima aqqutigalugu periarfissaq taama pitsaatigisoq atorluassallugu. Akissarsiutigisinnaanera, bonusinnaffigisinnaasnera tallimaqiusanngorluni agguataarneqarnikuuvoq. Inuit toqqaannaq ikkutagut bonusimik pissarsiffigisarpagut, team bonusimik pissarsisarpugut, taassuma ataatungaani inissisimasut arlaannik pisigaangata. Leader bonusimik maannakkut katersivugut, Infinity bonusimik aamma periarfissaqarpugut, killiffik aalajangersimasoq ungutsigu Infinity bonus ammartussaavarput. Killiffiup inissiffiusinnaasup siulliup tulliata tungaanut ingerlaqeqattaarnermi rank bonusinik pissarsisarnera aamma annertoorujussuarmik aningaasartallit aamma peqataaffigisinnaavatit. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq: Uanga maannakkut suleqatissarsiorneq qanoq pimoorullugu piffissami tulliuttumi pingaartumik juunip qaammataani qanoq pimoorullugu ingerlakkukku inuppassuit qassit saaffigisinnaagukkit angusassaq annertoorujussuaq angusussaavoq. Angusassaq apeqqutaaginnarpoq illit nammineerlutit sulerusussutsernik, sulerusussutsit apeqqutaaginnarpoq. Illimmi nammineerlutit piffissami tulliuttumi piffissami atuinerit aallaavigalugu ullormut 10 minutsiuppat, halv timeiuppat, 1 timeiuppat, tiimerpassuuppat ullormut atorusutatit piffissami tulliuttumi ilinnut inuunermik allannguerujussuarsinnaapput. Suleriaaseq taamatut ittoq nunarsuarmi namminersortutut aallartissagaanni, namminersortuaqqatut maannakkut aallartissaasi suleqatissarsiornertaa ingerlallugu aallartikkussiuk. Nammineerlusi aningaasarsiaruajumaakkasi aqutassinnik qaffakkiartuinnavittussaapput. Inuit aalajangersimasut maannakkut immaqa suli naapissimanngisasi taakkua saaffigigussigit takusinnaanerulikkut una periarfissaq qanoq pitsaatigisoq. Saniatigut isertitaqarsinnaanissamut periarfissamik ammaammat. Taakkua naammattoorussigit suliasi aquttuararsuanngoriartortussaapput. Piffissaq tulliuttoq ilissi suleqatissarsiornertaa ingerlakkussiuk. Ikiuukkumassusersi, tapersersuerusussusersi, suliamut tunniusimanersi piffissami tulliuttumi isumalorujussuanngortussaavoq. Iliuuserisarsi tassaaniinnartussaavoq, tapersersuineq, ikiuunneq, sulianut allanut tunniusimaneq, taamaalilluni inunninngaanniit soqutigineqarnersi annertusiartortussaavoq. Soqutigineqarneq uaniilluni, suleriaatsernik inuit ilaarsillutik aallartippata, piffissami tulliuttumi suna tamarmi sukkatsikkattuinnarluni aallartittussaammat. Taamaattumik uuma aaqqissuussaanermini akissarsiutigineqarsinnaanera piffissap sivikitsuararsuup ingerlanerani qaffakkiartornermik aallaaveqarsinnaavoq. Dynamic compression tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit inaktiviunnginnissat. Inaktivinngorsimaguit bonusinik pissarsinerit qummut aktiviusumik ingerlaqqittartussaapput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq ullutit 30 nungutsinnaveersaarnissaat. Nungutsinnaveersaarnissaanullu iliuuserissat marluinnaapput. Illit nammineerlutit pisinikkut minterimik akuersissummilluunniit. Akuersissummik pisiguit piffissami tulliuttumi 30 ullut nutaat aallarteqqissapput. Imaluunniit inuk nutaaq aallartitikkukku ullutit 30 aallarteqqissapput. Tullissaanik pisippat ullutit 30 aallarteqqinnavianngillat. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq qanormi tunniusimatigisinnaavunga piffissami tulliuttumi aningaasarsiutiginissaanut. Aningaasarsiutiginissaalu ima oqitsigaaq. Toqqaannaq ikkutatit inuit qanorluunniit annikitsigisumik pisigaluarpata minnerpaamik 20%-imik pissarsiffigisartussaagakku. Taassumalu suliaqarluni aallartinnerani procentisiassat suli qaffakkiartortussaapput. Taassuma ataatungaani inissisimasut 7%-imik pissarsiffigisussaavatit. Taassuma saniatigut leader bonusimik pissarsisartussaavutit aamma. Taamaalilluni ineriartorneq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sukkatsikkiartorsinnaavoq, illit ikiuukkusussutsit suliamut tunniusimanerit piffissamik atuerusunnerit apeqqutaasorujussuusussaagami. Suliarlu una suleriaaseq nunarsuatsinni namminersortutut aallartissagaanni, namminersortuaqqatut ingerlaleraanni, suliassanik tamanit oqinnerpaavoq. Kioskimik, pisiniarfimmik, atisaarniarfimmilluunniit aallartitsissaguit aningaasarpassuarnik akiliuteqartussaavutit. Uanili 110 euro aallaavigalugu akiliigutta suna tamarmi uagutsinnut periarfissaq ammartussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq qanoq piareersimatigivunga uuma qaammatip ingerlanerani anguniakkat tullinnguuttut angusaqartarnissaanut. Taakkulu uterfigilaarumaarpagut. Bonusinik pissarsisarnerput, team bonusinik taasartakkagut level 2-minngaanniit level 15-imut. Procentinik aalajangersimasunut agguataarsimasunut skærmimut takuneqarsinnaasumik ersipput. Taakkulu tamarmik ikkussuutiinnalerpata inunnillu ilaartuinnaavillutit aallartikkussi ullut tamarluinnangajaasa sapaatip akunnerani arlaleriarlutit procentinik pissarsisarnerit aallartittussaavoq. Taakku saniatigut leader bonusimik katersineq aallartippat suna tamarmi oqinnerusutut iliartortussaavoq. Leader bonusimi Diamondit angugukku ilinnut tamakkerlutik tunniunneqartussaapput. Puussiamik katersimmik peqarputit, dashboardernilu taanna Platin Worldimi takusinnaavat. Diamondip angunissaata tungaanut procentit katersat 3%, 3%, 2%, 2%-illu level 2-minngaanniit 5 tikillugu. Taamatut agguataarneqarsassat piffissami tullermi annertusiartuinnaavipput. Uanga nammineerlunga piga eqqarsaatigissagutsigu maanna 300 euro sinnerlugu leader bonusimik katersoreerpara. Taamaattumik pisisoqarpat ulluni tulliuttuni pisisoqallattaaleriarpat taanna suli qaffakkiartuinnavittussaavoq. Diamond angugukku aningaasartannguit tamaasa tigussavatit dashboardini ingerlaannaq nakkartinneqartussaammata. Uangalu nammineerlunga aalajangertussaavara qanoq atussanerlugu. Leader bonusi nutaaq aallarteqqissaaq Diamondiminngaanniit Blue Diamondip tungaanut ingerlaartut aallartikkut. Blue Diamondinngoruit puussiatit taanna tigoqqissavat dashboardini tigoriaannanngorlutik nakkartinneqassapput. Tullia aamma taamaappoq Green Diamond tungaanut, aamma Purple Diamond, Red Diamond, Black Diamond, qummut tamaat leader bonusimik katersinerit aallartittartussaavoq. Taakku saniatigut rank bonus pissarsiarisartakkagut, killiffiit aalajangersimasut killiffigigaatsigit bonusinik pissarsisarput. Jade angugukku ulluni tulliuttuni sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani Jade anguneqarsinnaavoq ajornaquteqanngitsumik. Nammineerluni piumassuseq apeqqutaaginnarpoq. Piumassussillu annertuppat Pearl aamma piffissami tulliuttumi piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani angusinnaavat. Taamaalillutik bonusisiat qaffakkiartuinnaavittussaapput. Ataani tungujortortaaneq ersipput, killiffiit taakkua angunissaannut kaaviiaartitsinermut suleqatigiittut piumasaqaatit qanoq amerlatiginersut. Siulleq 5000-imiippoq, tullia 10.000-imiippoq. Taakkulu naammassineqassappata 30 procentimik, 50 procentimik, 20 procentimik inatsiseqarneq kingusinnerulaartukkut aamma iserfigissavarput ersarissarlugu qanorpiarmi taava taakkua isumaqartut. Taamaattumik Diamondip tungaanut aningaasat katersorsinnaasat annertookasiusinnaapput. Diamondimut tikikkukku minnerpaamik pissarsiareersimasussaavatit 5000 euro bonusitut. Taakku saniatigut, direct bonusi, team bonusi, leader bonusi, 5000 euro saniatigut pissarsiarisussaavatit. Taakkorpassuit tamaasa piffissami tulliuttumi katersorusaaraanni, piffissaq tulliuttoq pilersaarusiorluarluni ingerlatsigaanni, angusassat tullinnguuttut oqitsuararsuanngorsinnaapput. Rank bonusiminngaanniit Infinity Bonus Diamond takkuppat, suna tamarmi suli oqinnerulertussaavoq. Pisisut tamarluinnaasa minnerpaamik 15 procentimik qaavatigut pissarsiffigisartussaavatit. Direct bonusiminngaanniit 20 procentiinnarmik pissarsinatik, 35 procentimik qaffariasaartussaavoq minnerpaamik. Blue Diamondiusimaguit 17 procentimik qaffassaaq, imaluunniit Triple Platinum Diamondiusimaguit 23 procentimik qaffassaaq. Taamaalilluni piffissaq tulliuttoq pissarsiarisinnaasatit uani ingerlatseriaatsimi suleqatissarsiornertaat ingerlannerani ajornaquteqanngitsumik tullianinngaanniit tullianut ikaarsaarnerit juunip ingerlanerani naammassisinnaavatit, piumassutsit illit nammineq apeqqutaaginnarpoq. Qamani eqqarsarsinnaassutsit ikitassat tassaaginnarpoq: Qanoq una pimoorutsigalugu piffissami tulliuttumi ingerlakkusuppara? Qanoq siammarsaassaanga? Sakkussat assigiinngitsut Facebookitsinni tigoriaannaapput. Tassanngalu ikkunneqartut tamarluinnaviisa atorsinnaakutsoorpasi. Iliuuserisassat tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit una Ultima periarfissiissutaa illit atortussaavat. Unalu periarfissaq inunnut allanut siammarlugu aallartikkukku piffissaq tulliuttoq Diamondimut qanillattorneri aallartereertussaavoq. Allornerit ataasiakkaarlugit, allornimineerannguugaluarpataluunniit iliuuseqanngivissornerminngaanniit pitsaanerujussuupput. Allornerit ullut tamaasa inunnut saaffiginnillattaarnerit ingerlatilerukkit, siammarterillattaarneq ingerlatilerukku piffissami tulliuttumi suleriaasissat atiartortussaavat. Taannalu inissippat piffissaq tulliuttoq suleqatissarnik nassaallattaaleruit inuillu pingasut ingerlatserusussusillit nassaarigukkit suna tamarmi oqitsuararsuarmik aallartillussaavoq. Taamaattumik eqqarsaatissiissutip tullia tassaaginnarpoq ulluni tulliuttuni uumalu qaammatip ingerlanerani Dubaimilu pisussaq sioqqullugu qanoq angusaqarusunneq piffissami tulliuttumi eqqartuiffigilaartussaassavarput. Taamaattumik uuma immiussap naammassinerata kingorna apeqqutit akissutaallu sammillatsiariarlugit pappiliaq allassutissarlu piareersimasuutigisarsi tigusussaassavarsi. Taamaattumik una maannakkut peqataanngitsunut siammarsiuk sulerusussaq piffissami tulliuttumi ikeqqitassarput Kalaallit Nunatsinni ikioqatigiilluta suliarigatsigu suliarput tamatsinnut oqitsuararsuanngortussaavoq. Eqqaamassavarsilu tapersersortissanik ulikkaarassi. Oqaatsinik unamminartoqarpat qallunaatuminngaanniit tuluttuumut ikiortissaqarpoq. Suna tamarmi ikioqatigiilluni suliassaagami. Ilissi ingerlalluarussi, ingerlalluarnissarsi kissaatigeqigatsigu, tamatta qulaatuitsinninngaanniit aamma ikiortissatsinnik peqareeratta suna tamarmi oqitsuararsuarmik ingerlasinnaavoq. Neriuppunga saqqummiillatsiarneq suleqatissarsiornermut tunngasortaa maannakkut paasigipput sunarpiaq pineqarnersoq. Suleqatissarsiornerlu ajornanngitsuaqqamik aallartikkiartuaarneqarsinnaavoq, illit piareersimanerit apeqqutaaginnarpoq. Immiussineq unitsallatsiariarlugu piffissaq tulliuttoq eqqartugassarput maannakkut iserfigilaaginnassavarput. Uani suleqatissarsiornermut tunngasortaata immiussinerup unillatsiarnerani pausertilaaginnarpara, nangeqqissaarput.